Esso aga natujui ompona uleng Muharram? Sineng, Selasa, Rabu, Kamisi, Juma, Sabtu, yarega esso Aha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ompona Muharram. Neneta riolo rekko meloi mappegau, rekko meloi mita esso, cengai ri ketangnge, cengai ri ulengnge. Makkoniro nalaini tanggale'na, naitai esso aga naomporeng Muharram. Pada kesempatan kita kali ini, kita akan belajar bagaimana ompona ulengnge menurut bahasa Bugis, menurut lontara Bugis, yaitu ompona Muharram. Ompona Muharram, yaregi makkada terbitnya bulan Muharram. Apabila terbitnya bulan Muharram jatuh pada hari Sabtu, esso Sattu, maka musim dingin akan panjang, panen padi melimpah ruah, dan tentram kerajaan. Apabila ompona Muharram jatuh pada hari Ahad, yaregi makkada esso Aha, musim sangat dingin, terutama tinggal di bantaran sungai, serta buah-buahan melimpah ruah. Magatosi ko ompona Muharram jatuh pada hari Senin. Ompona Muharram jatuh pada hari Senin, yaitu wabah penyakit merajalela. Banyak orang yang meninggal, kurang curah hujannya, banyak orang yang melahirkan anak laki-laki, terjadi keresahan atau kesusahan dalam kampung. Ompona Muharram jatuh pada hari Selasa, iyanaritu tidak ada hasil pada musim timur, banyak curah hujan dan petirnya. Banyak orang sakit, akan tetapi tidak sampai meninggal. Ompona Muharram jatuh pada hari Rabu, iyanaritu musim dinginnya kurang, mudah mencari rezeki. Ompona ulengnge jatuh pada hari Kamis, tidak ada hasil pada musim timur. Banyak orang yang melahirkan dan buah-buahan berlimpah. Ompona ulengnge jatuh pada hari Jumat, yaregi makkada esso Juma, natujui ompona Muharram, yaitu para pedagang bakal meraup keuntungan besar. Bahkan, semua orang, meskipun yang lemah, juga tetap ada rezekinya. Hasil panen juga melimpah, serta buah-buahan juga melimpah. Makkoniro ompona Muharram, ompona bulan Muharram. Ya, mulai dari hari Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, dan Jumat. Kita sebagai umat Islam senantiasa mappesanreki lao ri akuasanna arajanna Puang Allah Ta'ala. Allah Ta'ala maraja pammase na maraja addampeng. Makkoniro esso ompona Muharram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.